duqv i hnoi jiex daaih oc, yie mangc norm clip, mangc norm video clip ninh mbuo maaih i dauh kuv pong hnyouv aac, kuv pong hnyouv nziaauc doic longx nyei oc. Liuz ninh wuov aac maiv cie niouv daaih, wuov maiv cie niouv mingh zoux gong. Ninh oix longc norm cie niouv, ninh nyei credit yaac maiv nangc henv, credit score maiv nangc gaux. Mingh zorqv cie zuqc ndaauh camv nyei. Ndaauh camv nyei, mv zeiz nor ninh zorqv mv duqv cie oc. Liuz ninh heuc ninh nyei doic tengx ninh benx co-sign. Co-sign jienv liuz ninh zorqv duqv cie cuotv daaih niouv, niouv douc naaiv ninh za'naaic ndortv gong oc, ndortv gong mingh liuz maiv nyaanh pay cie nor, zengc maiv mbu'ziex cin lorqc nzengc aqv, mv baac ninh maiv nyaanh pay daaih nor, wuov mv mbuox ninh nyei doic nor, janx za'naaic wuov zorqv oix dorh hemx ninh nyei doic tengx ninh sign wuov dauh oc, bun daaih heuc ninh zuqc pay, gorngv mv pay nor yie mbuo fungx mingh collection naaiv nyaanh. Ninh doic ziouc mingh mbuox, meih zuqc hnyouv mv pay cie gaax, o, yie maiv gong zoux liuz yie la'kuqv mi'aqv, mv mbuox meih nyei. Ninh tengx ninh doic pay nyei, pay deix 2000 lengh nyaanh mv baac lorqc. Pay liuz, nqa'haav ninh doic duqv gong daaih zoux jienv, aengx duqv nyaanh daaih, heuc ninh doic jaauv ninh deix nqaang aqv. Ninh doic maiv jaauv, ninh ziouc dorh ninh doic faaux saanx mingh gorngv liuz, ninh doic daaih aengx pay nyaanh ninh deix nqaang daaih, liuz ninh mbuo nyei best friendship nyei za'gengh broken nyei relationship aqv. Wuov broke oc, liuz ninh mbuo za'gengh mv benx kuv doic nyei aqv. Mbuo yiem naaiv nor mbuo wuov baamh gen naaiv, se gorngv mbuo tengx haaix dauh ndaam liuz fai ndaam dorng, janx waac co-sign hnangv lorqc. Ndaam dorng aqv. Ndaam liuz naaic mbuo hoic mienh jaauv mbuo nzuonx nyei oc, mbuo tengx ninh mienh naaic. Gorngv mienh mv maaih tengx laaix mbuo, mbuo tengx ninh mbuo jaauv liuz nor, mbuo oix mienh, oix ninh mbuo aengx jaauv mbuo nzuonx nyei. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen, naaiv baamh gen nyei sic, mienh jaauv mbuo nzuonx nyei. Mv baac gorngv yiem tin-dorngh daaih nyei sic naaic, mv qiemx zuqc mbuo jaauv nzuonx. Yiem tin-dorngh nyei ndaam-dorng fai ndaam-dauh naaic, mv qiemx zuqc mbuo jaauv nzuonx. Mbuo yaac mv zuqc jaauv nzuonx, ninh yaac mv qiemx zuqc mbuo jaauv nzuonx oc. Ninh baeqc baeqc daaih tengx mbuo ndaam, benx mbuo nyei ndaam-dauh, tengx mbuo ndaam ndaam-dorng, dongh mbuo zoux nyei zuiz, dongh mbuo maaih nyei sic, nyungc-nyungc saauv mv zienx. Mbuo nyei zuiz fai mbuo nyei baengc zingh baengc tongx, mbuo maaih nzauh nyei jauv, mun nyei jauv, nyungc-nyungc naaiv Yesu laengz tengx mbuo ndaam nzengc. Mbuo maiv zuqc jaauv yietc mbaatv fai yietc sinc yietc nyungc nzuonx. Ninh yaac mv heuc mbuo jaauv nzuonx. Nduqc nyungc mbuo oix zuqc zoux se sienx kaux muangx waac mbuo naaic hnangv. Ninh zoux mbuo nyei ndaam-dorng oc. Ih hnoi mbuo nduov, mbuo nyei hoc-dauh oc, Yesu Giduc zoux mbuo nyei ndaam-dauh. Ninh daaih naaiv baamh gen zoux mbuo nyei ndaam-dauh, zoux mbuo nyei ndaam-dorng, tengx mbuo ndaam nyungc-nyungc dongh wuov mbuo horpc zuqc maaih nyei wuov, mbuo horpc zuqc daic nyei maengc fai mbuo horpc zuqc maaih nyei you nzauh ziex nyungc naaiv, ninh laengz daaih zoux mbuo nyei ndaam-dauh tengx mbuo ndaam aqv. Yiem naaiv da'yietv Yo^han da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou. Yesu Giduc zoux mbuo nyei ndaam-dauh, se nduov mbuo nyei zuiz, dongh wuov mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zoqc daaih, gu-taaix-ngaeqv zoqc daaih nyei zuiz. Wuov norm zuiz dorh jienv mbuo njiec deic nyuoqc wuov. Ih hnoi Yesu daaih tengx mbuo jaauv sung nzengc mi'aqv, tengx mbuo ndaam nzengc mi'aqv. Mbuo mv zuqc wuov daic aqv, daic nyei qaqv ninh tengx mbuo dorh mi'aqv. Ih hnoi oc, mbuo tov Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. O yie mbuo zinh hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dor ziec Ziouv, goux jienv yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic maaih baengh orn nyei, maaih wangc siangx nyei. Ih hnoi yie mbuo yietc zungv aengx duqv nzuonx taux naaiv daaih singx dinc daaih, yie mbuo oix jiez gorn hoqc taux Ziouv nyei leiz, Ziouv nyei Ging-Sou. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo se benx hngongx haic nyei mienh, hoqc daaih yie mbuo yaac nduov maiv haih jangx maiv duqv, yie mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, koi nqoi yie mbuo nyei dauh dauh nyei hnyouv gaengh, dauh dauh nyei nqorngv-famv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo haaix norm dorngx dongh yie mbuo horpc zuqc bieqc hnyouv nyei. Tov Ziouv ganh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei Ging-Sou, Ziouv nyei leiz, bun yie mbuo haih zanc jienv yie mbuo hnyouv, haih daaih longc yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, bun yie duqv longx yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv aac, lengc jeiv nyei tov Ziouv dorh yie norm ziangh hoc oc mingh wuov douc jiex bun Ziouv. Dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Nor, Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se Yesu Giduc zoux mbuo nyei ndaam-dorng fai ndaam-dauh. Mbuo mangc gaax, zoux da'yietv mbuo hoqc hiuv se baengh fim wuov dauh Yesu. Dongh dauh Yesu se benx baengh fim nyei Yesu. Da'nyeic, ih hnoi mbuo hoqc hiuv se kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, hnangv haaix nor oc. Da'faam, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo hoqc hiuv se maaih buo nyungc jauv yiem naaiv Yesu Giduc zoux mbuo nyei ndaam-dauh oc. Biux mengh waac oc, yiem naaiv biux mengh waac, Yesu nyei sai-gorx fiev naaiv zeiv fienx, maiv zeiz lengc jeiv fiev bun haaix norm jiu-baang fai fiev bun haaix dauh fai lengc jeiv haaix laanh mienh. Ninh fiev bun sienx Yesu nyei zuangx mienh ih hnoi taux mbuo. Maiv gunv gox fai lunx, Yo^han hnamv naaiv deix mienh, oix tengx ninh mbuo sienx gauh wuonv. Ih hnoi Yo^han hnamv mbuo oix tengx mbuo sienx gauh wuonv, cingx daaih fiev jienv naaiv biux mengh waac bun mbuo duqv zipv oc. Ninh heuc ninh mbuo zoux fu'jueiv. Ih hnoi mbuo, Yo^han heuc mbuo zoux fu'jueiv weic zuqc Yo^han hnamv mbuo. Weic zuqc ninh hnamv ninh mbuo za'gengh hnangv ninh ganh nyei fu'jueiv nor. Yo^han hnamv mbuo hnangv ninh ganh nyei cien dorn cien fu'jueiv nor, cingx daaih heuc mbuo zoux fu'jueiv. Yo^han fiev naaiv zeiv fienx weic bun mienh hiuv duqv dingc haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo yaac dorh naaiv deix Ging-Sou daaih, dorh Yo^han fiev naaiv deix Ging-Sou daaih bun mbuo biux mengh, bun mbuo duqv hiuv, liuz bun mbuo sienx gauh henv, sienx duqv gauh wuonv. Haaix dauh sienx Giduc se duqv yietc liuz nyei maengc. Se Yo^han fiev daaih bun zuangx lungh ndiev sienx Yesu nyei mienh duqv hiuv. Ih hnoi yaac taux mbuo Alaska jiu-baang duqv hiuv oc. Yiem naaiv da'yietv Yo^han da'nyeic zaang da'yietv yiemc oc, mingh taux da'luoqc yiemc mbuo doqc nzengc mingh, mbuo daaih maanc mingh oc. Yie nyei fu'jueiv aac, se mbuo dongh deix heuc mbuo zoux yie nyei fu'jueiv. Yie hnangv naaiv nor fiev bun meih mbuo, weic bun meih mbuo maiv baamz zuiz. Yo^han fiev naaiv bun mbuo, biux mengh bun mbuo maiv dungx baamz zuiz. Se gorngv haaix dauh baamz zuiz nor, mbuo maaih dauh tengx mbuo tov Zaangc Diex, se baengh fim wuov dauh, Yesu Giduc. Giduc siev ninh ganh nyei maengc weic, siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Da'faam, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh se kungx gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Mbuo jangx duqv Yo^han duqv fiev taux mbuox mbuo, haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, mv mangc gaax Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc ei jienv wuov, mbuo cingx daaih benx caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Mbuo daaih mangc muonc deix dien mangc gaax, Giduc zoux mbuo nyei ndaam-dauh. Mangc gaax Yesu naaiv zoux mbuo ndaam-dauh. Da'yietv, maaih baengh fim nyei wuov dauh, Yesu Giduc. Weic haaix diuc heuc baengh fim Yesu Giduc? Weic haaix diuc mbuo heuc ninh zoux baengh fim nyei Yesu Giduc aqv? Ei, da'yietv, Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Da'nyeic yiemc, naaiv se benx baengh fim nyei Giduc Yesu. Ninh maiv qiemx zuqc haaix dauh tengx haaix nyungc ninh, maiv qiemx zuqc haaix dauh jaauv haaix nyungc ninh nzuonx, maiv qiemx zuqc haaix dauh weic ninh aengx daic weic haaix dauh. Ninh ganh laengz daaih daic yiem baamh gen weic fiqv mbuo nyei zuiz. Naaiv se benx baengh fim nyei Yesu. Da'nyeic yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Maiv daan weic I^saa^laa^en Mienh hnangv, ih zanc weic taux mbuo lungh ndiev mienh, taux mbuo aqv. Lomaa da'faam zaang 25 yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv caux Tin-Hungh guangc, duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux, biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor paaiv Yesu fai bun Yesu njiec baamh gen daaih weic mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic zuqc hnangv nor baengh fim, zinh ndaangc mbuo ong-taaix-ngaeqv zoux nyei zuiz, se gorngv ei mbuo hnangv mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnamv nor, yie zungv donv liuz meih mbuo, njaaux liuz meih mbuo, mbuox liuz meih mbuo, duqv porv mengh mbuox meih mbuo yaac maiv dungx zoux naaiv zuiz aqv. Weic zuqc biouv naaic zuqc zungh meih nyanc duqv nyei, mv baac mv zungh naaic meih cin-maanc mv dungx nyanc. Ginv deix nduqc nduqc zungh biouv naaic meih mv dungx nyanc, mv baac meih baac baac mingh nyanc. Ei mbuo baamh mienh nor, yie mv tengx meih mbuo lorqc, yie mv fioux mbuo zuiz, yie binc meih mbuo oix daic daic. Mv baac Tin-Hungh mv hnangv naaic, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo zungv horpc zuqc daic nzengc aqv. Mbuo mv horpc zuqc Tin-Hungh njoux, mbuo mv horpc zuqc korv-lienh mbuo. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic mbuo cingx daaih, weic zuqc ninh benx baengh fim nyei Tin-Hungh, ninh cingx aengx paaiv Yesu njiec daaih njoux mbuo, tengx mbuo biaux ndutv, ndaam mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo maiv baamz jienv zuiz mingh aqv. Mbuo maiv ei mbuo ganh nyei hnyouv baamz zuiz aqv. Mbuo zuqc zorqv mbuo nyei zuiz, zuiz nyei hnyouv naaic zuqc zorqv guangc mingh, cuotv guangc mingh weic zuqc nyungc baengh fim wuov dauh tengx mbuo ndaam mi'aqv, benx mbuo nyei ndaam-dorng ndaam mi'aqv. Ih hnoi mbuo mv dungx aengx corn jienv sic mingh fai corn jienv zuiz mingh aqv, zoux jienv zuiz mingh aqv. Mingh weic bun meih mbuo maiv baamz zuiz. Zinh ndaangc zoux mienv nyei nouh baamz zuiz. Zinh ndaangc mbuo naaic maiv muangx waac benx mienv nyei nouh, mbuo zoux nyei jauv mbuo baamz jienv zuiz mingh. Mbuo nyei loz-maengc, mbuo maengc zuqc zuiz gunv jienv. Zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc zuiz gunv jienv mbuo liuz, mbuo benx baamz zuiz nyei nouh gauv fai benx baamz zuiz nyei naamh nyouz. Mv baac ih zanc dongh mbuo baamz nyei zuiz, Yesu tengx mbuo ndaam mi'aqv. Yesu tengx mbuo dorh mingh mi'aqv. Mbuo mv maaih baamz zuiz nyei maengc aqv. Liuz hnangv naaic mbuo zuqc yiem hnangv maaih baamz zuiz nyei maengc yiem nor. Ih zanc Yesu tengx mbuo hingh jiex mi'aqv. Yesu tengx mbuo ndaam mi'aqv, Yesu tengx mbuo hingh jiex. Dongh mbuo oix zuqc daic njiec deic nyuoqc ndortv deic nyuoqc wuov norm zuiz, Yesu tengx mbuo ndaam. Yesu tengx mbuo hingh jiex mi'aqv, mbuo mv zuqc maaih naaic. Yo^han cingx daaih tengx mbuo jangx jienv maiv dungx aengx baamz zuiz aqv. Yo^han fiev naaiv Ging-Sou daaih bun mbuo ih hnoi, bun mbuo jangx jienv, donv mbuo, fingv mbuo daaih bun mbuo mv dungx baamz jienv zuiz mingh aqv. Weic zuqc mbuo zinh ndaangc baamz nyei zuiz, Yesu tengx mbuo ndaam mi'aqv. Yesu zorqv dorh mingh aqv. Ih hnoi mbuo mv dungx baamz zuiz aqv. Yesu siev maengc weic mbuo. Ih hnoi mbuo, ih hnoi oix zuqc siev jienv guangc nzengc. Yesu siev maengc weic mbuo, ih hnoi mbuo zuqc siev jienv guangc aqv. Guangc duqv baamz zuiz nyei maengc aqv. Mbuo mv siev jienv guangc, mbuo guangc mv ndutv oc. Baamz zuiz nyei maengc naaiv, hnangv naaic mbuo zuqc siev jienv guangc aqv. Guangc nzengc mbuo nyei loz-maengc dongh aapv eix siev jienv weic Yesu oc. Guangc nzengc mbuo nyei loz-maengc aqv. Dongh mbuo aapv eix zoux wuov, ih hnoi mbuo siev jienv weic Yesu aqv. Weic zuqc nyungc Yesu tengx mbuo ndaam mi'aqv. Ih hnoi mbuo zuqc zoux nyungc baav weic Yesu nyei wuov norm ndaam-dauh. Yesu tengx mbuo ndaam, ih hnoi taux mbuo nyei buonc aqv. Mbuo zuqc siev guangc zoux zuiz nyei jauv aqv oc, siev weic Yesu aqv. Lomaa 8 zaang 34 yiemc oc. Hnangv naaic haaix dauh haih dingc mbuo maaih zuiz? Se gorngv mbuo siev jienv guangc liuz, weic Yesu guangc liuz naaic, maaih haaix dauh haih dingc duqv mbuo maaih zuiz? Giduc fai? Giduc Yesu daic mi'aqv, Tin-Hungh yaac bun ninh aengx nangh daaih. Giduc maiv zeiz mbuo nyei zuiz. Giduc yaac maiv dingc mbuo nyei zuiz aqv, weic zuqc ninh maiv zeiz daaih dingc zuiz aqv. Ninh daaih njoux mbuo. Ninh daaih njoux mbuo, weic zuqc mbuo nyei zuiz naaic Yesu daaih mingh ndaam mi'aqv. Yesu maiv zeiz daaih dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Maiv haaix dauh dingc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo zorqv zuiz nyei maengc ban guangc mingh, mbuo maiv dorh baamz zuiz nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc aqv. Ih hnoi mbuo, Yesu tengx mbuo ndaam liuz, mbuo mv dorh daaih yiem jienv mbuo maengc aengx longc jienv mingh fai aengx zoux jienv zuiz mingh. Hnangv naaic Yesu mv daaih dingc mbuo nyei zuiz aqv. 1 Yo^han 3 zaang 5 caux 6, 8 caux 9 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Yo^han gorngv mbuox mbuo, gorngv mbuox I^saa^laa^en, wuov norm ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh, meih mbuo hiuv duqv nyei Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Gorngv ih hnoi mbuo hiuv duqv Yesu daaih tengx mbuo ndaam aqv. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei naamh nyouz zuangx nyei mienh naaiv, mbuo maiv haih baamz jienv zuiz mingh aqv. Mbuo nyei loz-maengc, mbuo nyei zoux nyei zuiz, ih hnoi mbuo zuqc guangc nqoi. Maiv dungx aengx dorh daaih zoux weic zuqc Yesu tengx mbuo ndaam aqv. Mbuo maiv dungx aengx dorh Yesu daaih ding nzunc ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Yesu ding nzunc liuz duqv oc. Mbuo maiv dungx aengx zoux zuiz daaih bungx hoic Yesu oc. Da'betv, haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh. Jangx duqv oc. Se gorngv mbuo, Yesu tengx mbuo ndaam aqv, mbuo dingc hnyouv benx Yesu nyei naamh nyouz aqv, mv baac mbuo aengx wuov baamz jienv zuiz mingh, se mbuo maiv zeiz Yesu nyei naamh nyouz, se benx mienv nyei naamh nyouz hnangv, mienv nyei mienh hnangv. Ih hnoi mbuo benx Yesu nyei mienh, zuiz mbuo zuqc guangc nqoi weic zuqc Yesu tengx mbuo zorqv mi'aqv. Weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih jaax ih zanc. Ih zanc mienv nyei, mienv nyei naaiv, mv zeiz gorngv zinh ndaangc hingv Yesu daic faaux tin-dorngh liuz maiv maaih mienv, mv zeiz. Mienv yiem ih zanc mingh taux nqa'haav laai, baamh gen zuqc mietc nyei ziangh hoc corc maaih oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo zuqc simv ndutv aqv. Weic zuqc hnyouv mbuo hiuv duqv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, Yesu teix nzengc mbuo nyei maengc zuiz mi'aqv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Ih hnoi mbuo mv bun mienv nyei hungh gunv mbuo. Mbuo maiv zoux zuiz nyei nouh aqv, weic zuqc Yesu daaih se weic mietc mienv zoux nyei gong se zuiz nyei gong oc. Mienv zoux zuiz nyei gong, zuiz nyei gorn-nyuonh, zuiz nyei die, gorngv-baeqc nyei die. Ih hnoi Yesu daaih tengx mbuo hingh jiex nzengc mi'aqv. Liuz mbuo, mbuo nyei zuiz dongh wuov mbuo zoux jiex daaih wuov, mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc fai mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei zuiz wuov, ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Yesu tengx mbuo ndaam nzengc mi'aqv. Mbuo maiv maaih liuz mbuo zuqc benx cing-nzengc nyei, mbuo maiv haih aengx baamz jienv zuiz mingh nyei. Mbuo maiv haih aengx zoux nzunc mienv nyei nouh oc. Mbuo benx Yesu nyei nouh, benx Yesu nyei naamh nyouz aqv. Mbuo maiv haih benx mienv nyei nouh aqv. Mbuo maiv benx baamz zuiz nyei nouh aqv. Da'juov, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Yesu zorqv nzengc mi'aqv. Mbuo nyei zuiz naaic, Yesu tengx mbuo ndaam duqv mingh ding ziepc nzengc zaax nzengc mi'aqv. Liuz ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx aqv. Mbuo maiv maaih mienv nyei fiem-fingx, maiv maaih mbuo nyei loz-maengc fai mbuo baamz zuiz nyei fiem-fingx aqv. Tin-Hungh zoux ninh nyei die. Ih hnoi Tin-Hungh zoux mbuo nyei die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei die, Tin-Hungh se cing-nzengc nyei, mv baamz zuiz. Tin-Hungh benx mbuo nyei die, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn fai benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo maiv zeiz baamz zuiz nyei naamh nyouz, zoux mbuo mv dungx baamz jienv zuiz mingh aqv. Da'nyeic, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux. Kungx sienx hnangv oc, maiv ei jienv zoux. Ei wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Sienx nyei mienh mv baac mv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux fai mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, meih se benx gorngv-baeqc nyei naamh nyouz oc. Da'yietv Yo^han da'1 zaang da'6 yiemc oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. Mbuo kungx ngongh nzuih gorngv, yie sienx Tin-Hungh nongx gorngv hnangv haaix hnangv haaix, mv baac Ging-Sou nyei leiz fai Tin-Hungh nyei leiz yiem naaiv maiv maaih yietc diuc mbuo ei duqv. Naaic dauh mienh, gorngv-baeqc nyei mienh, zien leiz naaic maiv maaih yiem ninh hnyouv. Ninh maiv maaih zien leiz aqv. Zien leiz se Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Tin-Hungh nyei hnyouv, yiem zien leiz gu'nyuoz. Mv dauh mienh mv maaih oc. Se gorngv ninh kungx longc nzuih gorngv aqv, Ging-Sou nyei waac ninh mv ei jienv zoux, zien leiz naaic mv maaih yiem ninh nyei maengc. Zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Yiem naaiv da'yietv Yo^han da'1 zaang da'8 yiemc, se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv maaih zuiz, naaiv se nduov ganh hnangv. Mbuo naaic dauh dauh benx zuiz-mienh nzengc, oix zuqc qiemx zuqc Yesu, qiemx zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac ninh cuotv ndau ninh gorngv ninh mv zeiz zuiz-mienh, yietc norm nziouv ninh yaac mv caaiv daic jiex, fai yietc norm mungh nyeh naaic ninh mv mborqv daic jiex, wuov dauh gorngv-baeqc hungh. Mbuo daaih zuiz-mienh, meih biaux mv ndutv zuiz-mienh aqv. Zeiz nyei lorqc, meih mv zoux m'deix lorqc, mv baac meih nyei zuiz zinh ndaangc meih nyei ong-taaix-ngaeqv zoux daaih linh jienv meih wuov, meih daaih benx zuiz-mienh nyei, zuiz-mienh nyei douh zong. Yiem Aa^ndam Haawaa njiec daaih taux mbuo naaiv daaih benx zuiz-mienh nyei douh zong. Mbuo ziouc gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Hnangv naaic mbuo nyei zuiz, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo nyei zuiz ih hnoi Yesu tengx mbuo zorqv nyei. Mbuo ziouc daaih mv benx zuiz-mienh aqv. Gorngv Yesu mv tengx mbuo ndaam fai Yesu mv tengx mbuo zorqv mingh, mbuo daaih zuiz-mienh. Zuiz-mienh, Janx-Taiv waac gorngv วันยังค่ำ, mbuo daaih benx dauh mienh. Zien leiz maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Hnangv naaiv mbuo gorngv mbuo mv zeiz zuiz-mienh nor, mbuo zien leiz mv maaih yiem mbuo nyei hnyouv oc. Da'faam, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, mangc gaax Yesu hnangv haaix nor zoux. Yesu ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux. Yiem Zaangc Diex heuc ninh hnangv haaix nor zoux, ninh ei jienv Zaangc Diex nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mv maaih nzaeng qiemx yietc joux. Mv maaih gorngv maaih nyungc jauv naaic ninh mv ei Tin-Hungh nyei eix fai mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux naaic, mv maaih. Ninh ganh Tin-Hungh, mv baac ninh njiec baamh gen daaih, ninh zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh ei jienv Tin-Hungh paaiv ninh nyei waac zoux. Tin-Hungh paaiv ninh njiec baamh gen naaic weic daaih tengx maanc mienh nyei zuiz, daaih tengx ninh mbuo ndaam ninh mbuo nyei zuiz aqv. Yesu ei jienv naaic zoux, ndaam jienv dorh jienv ninh mbuo nyei zuiz liuz zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv Tin-Hungh paaiv ninh hnangv nor daaih, ninh yaac za'gengh ei jienv wuov zoux oc. Yesu maaih hnyouv hnamv mienh. Tin-Hungh gorngv mbuo, meih zuqc nzingc, meih zuqc maaih hnyouv hnamv mienh oc. Meih zuqc dorh meih nyei hnamv mingh bun baamh mienh. Hnangv ih hnoi mbuo ziouc ei jienv Yesu nyei nyungc zoux. Yesu maaih hnyouv korv-lienh mienh, mbuo yaac zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh. Weic zuqc hnyouv mbuo nyei loz-maengc Yesu dorh mingh aqv. Yie mbuo siang-ziangh maengc nyei mienh, siang-fiem-fingx nyei mienh, zuqc hnangv Yesu zoux nor. Yesu maiv baamz zuiz, ih hnoi mbuo yaac mv dungx baamz zuiz. Yesu maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz, ih hnoi mbuo yaac zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo maiv maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz nor, wuov dauh benx gorngv-baeqc hnangv. Yie gorngv duqv cuotv nzuih lorqc, yie mv longc meih zuiz, mv baac nyei hnyouv naaic mv maaih, nyei hnyouv za'nouz jienv nyei. Dauh gorngv-baeqc hnangv. Mbuo haih nduov duqv mienh nyei, mv baac mbuo nduov Tin-Hungh mv duqv, Yesu mv duqv. Hnangv naaic mbuo ei jienv Yesu nyei waac zoux oc, Yesu nyei lingc zoux, mbuo yaac za'gengh zuqc yiem mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei guangc zuiz bun mienh oc. Maaih ziangh hoc naaic, naaiv baamh gen naaiv weic zuqc hnyouv kuiz gunv jienv, mbuo maaih ziangh hoc yie haih gorngv dorngc meih, meih haih gorngv dorngc yie nyei, laanh haih gorngv dorngc laanh, haih zoux dorngc laanh nyei, weic zuqc zuiz gunv mbuo nyei maengc oc, bun mbuo cingx daaih haih zoux dorngc doic. Hnangv naaic zoux dorngc liuz mbuo zuqc guangc. Gorngv mbuo mv guangc nor mbuo gorngv-baeqc hnangv. Mbuo mv ziepc zuoqv guangc, mbuo gorngv-baeqc hnangv. Mbuo za'gengh zuqc ziepc zuoqv nyei guangc hnangv Yesu nor. Yesu naaic mv baamz zuiz, ninh daaih taux hnangv nor, mienh ndongc haaix mborqv ninh, ndongc haaix zoux nyungc, ninh mv longc mienh nyei zuiz. Ninh se aengx buang waac mienh, se aengx daaih tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz. Naaic baengh fim nyei fai? Baengh fim nyei Tin-Hungh aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux? Da'yietv Yo^han 4 zaang 11 caux 12 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Naaiv mbuo nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei fiem-fingx, ei Tin-Hungh fiem-fingx, ei Tin-Hungh nyei hnamv, ei Yesu nyei hnamv, zuotc Yesu nyei nyungc. Hnangv naaiv mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Weic zuqc nyungc, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Yesu naamh nyouz aqv. Mbuo mv zeiz mbuo ganh aqv. Mbuo mv zeiz benx mienv nyei naamh nyouz. Benx mienv nyei naamh nyouz fai mienv nyei mienh, laanh nzorng laanh, laanh hemx laanh, laanh maiv liemh suei bun laanh. Ih hnoi mbuo mv zeiz yiem mienv nyei naamh nyouz aqv. Mbuo mv benx mienv nyei hungh aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ei Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv buatc jiex Tin-Hungh, mv baac mbuo buatc Yesu nyei. Mbuo ei Yesu maah, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc maah. Yesu m'daaih Tin-Hungh lorqc. Tin-Hungh hnangv haaix, Yesu m'daaih hnangv wuov. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, yiem naaiv Ko^lin^to 13 zaang da'feix caux da'luoqc yiemc, da'cietv yiemc, se gorngv mbuo hnamv mienh, ei jienv Yesu nyei lingc zoux, se gorngv mbuo hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Dongh naaiv mbuo hnamv mienh nyei dauh ei Yesu nyei lingc zoux, ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Yesu hnangv naaic zoux. Ih hnoi mbuo yaac zuqc hnangv naaic zoux, ei jienv Yesu nyei lingc zoux oc. Maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor, ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Yesu mv jangx mbuo zoux dorngc nyei sic. Se gorngv Yesu jangx Tin-Hungh zoux dorngc mbuo sic nor, Tin-Hungh mv paaiv Yesu njiec baamh gen naaiv ndaam mbuo nyei zuiz. Weic zuqc mbuo nyei zuiz naaic zungv siqv aqv, zungv hinc haic aqv, zungv siqv haic, zungv taux douc kuotv koiv gaengh ndaangc aqv, kuotv ndaangc aqv. Mbuo nyei zuiz naaic zoux gorx ndongc naaic siqv ndongc naaic aqv oc. Ndaeng-njiec haic nyei, duqv taux ndaeng-njiec nyei nzongh nyei. Mv baac Tin-Hungh daaih tengx mbuo ndaam mi'aqv. Naaiv ih hnoi mbuo yaac nduov benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo yaac zuqc nduov laanh guangc zuiz bun laanh, laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, mv dungx ceng meih gauh gauh hlo yie, mv dungx ceng meih gauh guai yie, mv dungx ceng meih nduov gauh nernh nyei fai gauh benx nyei, gauh butv zoih yie. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo nduov zuqc ganh. Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Mv gunv mienh ndongc haaix hngongx mv baac mbuo zuqc buatc mienh gauh longx mbuo. Ziouc maiv a'hneiv waaic sic. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo mv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Ih hnoi mbuo zuqc hnangv nor, mbuo yiem Tin-Hungh nyei guoqv, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, ei jienv Yesu nyei lingc zoux. Yesu maaih noic yiem gorn, cuotv seix yiem maaz-laanh taux ninh daic mingh yiem seix zaangc jaax mangc gaax ninh noic ndongc haaix ndaauv. Mbuo ziouc hiuv duqv Tin-Hungh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Sin oix zuqc cing-nzengc. Mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo nyei sin hnyouv oix zuqc cing-nzengc. Ko^lin^to 3 zaang 16 yiemc, meih mbuo maiv hiuv fai? Mbuo ih hnoi mbuo hiuv fai? Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Naaiv mbuo nyei sin oix zuqc cing-nzengc dongh naaiv. Mbuo nyei sin naaiv Tin-Hungh yiem nyei dorngx, benx Tin-Hungh nyei dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Mbuo benx Singx Lingh nyei singx dinc. Naaiv mbuo nyei sin naaiv zuqc maaih cing-nzengc nyei, zuqc fioux mbuo nyei sin cing-nzengc nyei, maiv dungx dorh mbuo nyei sin mingh baamz zuiz, mingh ceux, fai bun buangh liouh nyei jauv zoux bun Tin-Hungh nyei sin maiv cing-nzengc bun hlopv. Ih hnoi weic zuqc hnyouv dongh mv deix naaiv zinh ndaangc mbuo maaih mv deix yiem mbuo nyei maengc, Yesu tengx mbuo ndaam nzengc aqv. Ih hnoi mbuo benx siang-mienh, mbuo zuqc mbuo nyei sin zaangc cing-nzengc nyei. 1 Ko^lin^to 6 zaang 13 yiemc, 4 joux waac taux 15 yiemc, da'yietv joux waac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo oc. Mienh nyei sin maiv zeiz weic buangh liouh nyei jauv. Mbuo mienh nyei sin aeqv, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh sin maiv zeiz dorh daaih bun mbuo zoux buangh liouh nyei jauv aqv. Weic mbuo sin aeqv ceng Tin-Hungh aqv. Mbuo nyei sin aeqv bun Tin-Hungh yiem nyei dorngx aqv, bun Singx Lingh yiem nyei dorngx aqv. Mv zeiz dorh daaih weic zoux buangh liouh nyei jauv aqv. Se weic fu-sux Ziouv. Mbuo nyei sin fu-sux Ziouv se bun dorh mbuo nyei sin naaiv mingh fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo nyei sin naaiv haih zoux cuotv nyungc zeiv daaih bun mienh duqv buatc weic cing-nzengc nyei. Ziouv yaac goux mbuo nyei sin. Tin-Hungh, Yesu benx mbuo nyei m'nqorngv. Mbuo nyei sin naaiv benx Yesu nyei sin, benx yietc nyungc gapv Yesu nyei sin oc. Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Giduc nyei yietc nyungc. Mbuo nyei sin naaiv benx Giduc nyei yietc nyungc. Giduc benx m'nqorngv mbuo nyei sin naaiv. Yietc dauh mienh benx yietc nyungc oc. Meih benx m'normh fai yie benx mba'ndoqv, fai yie benx nzuih, benx sin, benx zaux, gapv jienv daaih benx Giduc nyei sin oc. Naaiv se benx Giduc sin, mbuo nyei sin. Hnangv naaiv se daaih mbuo zuqc yiem cing-nzengc nyei. Zinh ndaangc mbuo a'hlopv nyei sin lorqc, mv baac Yesu tengx mbuo zorqv mingh aqv. A'hlopv nyei sin Yesu zorqv mi'aqv. Wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh. Mbuo gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Giduc daaih, mbuo ei jienv Yesu nyei waac zoux, Yesu nyei lingc zoux oc. Naaiv Maako 12 zaang 30 yiemc naaiv, maiv diuh nyungc gauh longc jienv jiex naaiv. Daaih gorngv mbuo naaic gaax Yesu cuotv liuz wuov deix Mose nyei 10 diuh lingc aeqv, leiz-latc liuz maaih haaix diuh gauh longc jienv jiex Yesu nuqv mbuox ninh mbuo dongh naaiv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv meih nyei Tin-Hungh. 2 Bide 1 zaang 11 yiemc, Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo njiec Ziouv Yesu Giduc nyei yietc liuz guoqv. Gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo Tin-Hungh taux mbuo guei seix nyei hnoi fai Yesu daaih nyei hnoi, mbuo bieqc tin-dorngh, bieqc Yesu nyei guoqv, njien-njien nyei youh nyei, mv maaih hnyouv nduov daaih laanh duqv zuqc mbuo oc. Mouz dauh Giduc mienh yiem horpc Tin-Hungh, oix zuqc sienx kaux Giduc cingx haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo yiem horpc Tin-Hungh, mbuo zuqc sienx kaux Giduc Yesu, dongh wuov Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh wuov, dongh dauh benx dunh yunh nyei maengc. Ih hnoi se gorngv mbuo sienx kaux ninh nor, mbuo yaac duqv naaiv norm dunh yunh nyei maengc oc. 1 Bide 4 zaang 2 yiemc oc. Hnangv naaic mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Ih hnoi aqv, Mbuo se maaih maengc ziangh jienv naaiv nyei ziangh hoc se mbuo zorng deix tauv qiex jienv nyei ziangh hoc naaiv, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, ei Yesu nyei eix zoux, mbuo ziouc daaih caux Tin-Hungh horpc, benx caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Lomaa 10 zaang da'4 yiemc, haaix dauh caux Giduc, haaix dauh sienx kaux Giduc ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh paaiv Yesu daaih ndaam nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx kaux Giduc nor, mbuo benx caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei naamh nyouz, caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Mbuo benx mv baamz zuiz nyei mienh aqv. Yesu Giduc zoux mbuo nyei ndaam-dauh. Setv mueiz nzunc nor waac oc. Mbuo daaih pan nqaang ga'dien, ih hnoi mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei da'yietv norm eix leiz mbuo duqv hoqc se baengh fim wuov dauh Yesu daaih tengx ndaam mbuo nyei zuiz, mbuo nyei zuiz ndaam mingh aqv, benx mbuo nyei ndaam-dauh aqv. Da'nyeic se gorngv Yesu tengx mbuo ndaam aqv. Mbuo nyei zuiz Yesu tengx mbuo ndaam nzengc mv baac kungx sienx hnangv, mbuo maiv ei jienv zoux, wuov dauh naaic benx gorngv-baeqc hnangv. Ih hnoi mbuo yaac mv dungx kungx sienx hnangv oc. Sienx yaac zuqc ei jienv zoux. Sienx kaux muangx waac. Mbuo yaac sienx yaac zuqc kaux Tin-Hungh, yaac zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'faam, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo cingx daaih duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh oc. Gorngv meih kungx sienx hnangv, meih mv muangx waac, meih mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux fai mv ei jienv Yesu njaaux nyei waac zoux, mbuo maiv haih duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo benx gorngv-baeqc wuov dauh hnangv oc. Hnangv nor ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou deix maaih hnangv nor oc. Mbuo nyei houx-dauh se Yesu Giduc zoux mbuo nyei ndaam-dauh. Ih hnoi mbuo nyei zuiz, dongh mbuo maaih nyei zuiz wuov, Yesu tengx mbuo ndaam nzengc aqv oc. Yesu dorh mingh nzengc aqv. Mv maaih dauh maaih leiz dingc mbuo nyei zuiz aqv. Mv baac se gorngv mbuo wuov maiv ei jienv zoux, maiv ei jienv Yesu nyei waac zoux fai Ging-Sou nyei waac zoux nor, mbuo daaih baamz jienv zuiz nyei oc. Nor mbuo zuqc benx cing-nzengc, mbuo zuqc ei Yesu nyei waac zoux, mbuo cingx daaih mv benx baamz zuiz oc. Nor mbuo sin oc. Nor mbuo zungv daux gaux. O yie mbuo zien namv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dor ziec Ziouv yaac bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv Singx Lingh bun naaiv deix kuv fienx wuov haaix zanc jangx zanc jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei zuiz Yesu tengx yie mbuo ndaam aqv. Ih hnoi yie mbuo oix zuqc zoux nyei buonc daaih zuqc sienx kaux muangx waac, gan jienv Ziouv Yesu nyei leiz, gan jienv Ziouv Yesu nyei lingc mingh. Hnangv naaic mbuo, yie mbuo cingx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie mbuo cingx daaih haih maaih dunh yunh nyei maengc duqv bieqc tin-dorngh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dor ziec Ziouv, yie mbuo duqv haiz liuz, tov Ziouv yaac caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem yaac tov Ziouv aengx goux jienv yie mbuo mingh taux dieh norm leiz-baaix yaac bun yie mbuo yietc zungv aengx duqv nzuonx daaih buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh, aengx duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv caux yie mbuo dingh taux leiz-baaix, tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem. Dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen.